Oktobermaand by C. Louis Leipold, read in Afrikaans for LibriVox.org by Jerry Retief, 23rd October 2008, Durban, South Africa. Oktobermaand. Viooltjies in die voorhuis, viooltjies blou en rooi, viooltjies orals op die veld en orals, ai, so mooi. Dit is die maand Oktober, die mooiste maand. Dan is die dag so helder, so groen is elke aand. So blou en sonder wolke, die hemel heerlik bo. So blomtuin vol van kleure, die asfaal ou Karoo. Dit is die maand Oktober, die varkblom is in bloei. Oor al die sekoegate is kafferskuil gegroei. Die koppies, kort gelede, nog as 'n klip so kaal, het nou vir welkomsgroetnis hul mooiste voorgehaal. Dit is die maand Oktober, die akkerboom is groen, die bloekoms langs die paaie is almal nuut geboen, en orals in die tuin rond ruik jy sering en roos, jasmijn en kytjiepiering, lemoen en appelkoos. Al was die dag soos yster, lank in die vuur gesteek, die varings en die kloofies deur hitte geel verbleek. Tog, as die son daaronder agter die berge gaan, dan word oor heel die wêreld die mooiste geur geslaan. Dit is die maand Oktober, die kokkewiet is uit, boomsingertjies en kriekies, die hoor jy orals fluit. Verskaal is op die oorlog, daaronder by die sluis. Daar is 'n dor ou doringboom, sy spens en sy kombuis. Dit is die maand Oktober, ek dink die mense vier vir ewig in die hemel, Oktobermaand soos hier. Wat wens jy meer as blomme, as helder dag en nag? Wat kan jy beter, mooier of heerliker verwag? Ek is nog in Oktober. My tuin is nog so groen, so wit met al wat mooi is, met bloeisels van lemoen. So pragtig in die môre, so heerlik in die aand. Ek is nog in Oktober, die mooiste maand. Wat gee ek om die winter? Wat praat jy nou van my? Wat skeel dit as ons later weer donker dae kry? Ek is nou in Oktober, die mooiste maand, met elke dag so helder, so pragtig, elke aand. Viooltjies in die voorhuis, viooltjies blou en rooi, viooltjies orals op die veld, en orals, ai, so mooi. End of poem. This recording is in the public domain. Tetix, or The Cicada, read in Classical Greek for LibriVox.org. The poem is attributed to Anacreon, but probably isn't by him. Makarizom tetix, ote dendreon apakron, oligendroson pepokos, basilius hopos aedes, sagaresti kena panta, hopossa blepes en agrois, hopossa trepus in hyllai, suda timios protoisin, terios glucus propetes, pilleus immense musai, pille vede poibos autos, ligurende docen oimen, tore geras usetere, sope gegenes pelumne, apates danaimos arche, skedonete ois samoios. End of poem. This poem is in the public domain. Ballade des pendus by François Villon. Read in French for LibriVox.org by Aldor. Ballade des pendus par François Villon. Frères humains qui après nous vivez,
n'ayez les cœurs contre nous endurcis. Car si pitié de nous pauvres avez, Dieu en aura plutôt de vous merci. Vous nous voyez si attachés, 5, 6, quand de la chair que trop avons nourrie, elle est piéça, dévorée et pourrie, et nous, les os, devenons cendre et poudre. De notre mal, personne ne s'en rit, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. Si frères vous clamons, pas n'en devez avoir dédain, quoique fûmes oxy par justice. Toutefois, vous savez que tous hommes n'ont pas le sens rassis. Excusez-nous, puisque sommes transis envers le Fils de la Vierge Marie, que sa grâce ne soit pour nous tarie, nous préservant de l'infernale foudre. Nous sommes morts, âme ne nous harit, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. La pluie nous a débués et lavés, et le soleil desséchés et noircis. Pie, corbeaux, nous ont les yeux cavés et arraché la barbe et les sourcils. Jamais nul temps nous ne sommes assis, puis ça, puis là, comme le vent varie, à son plaisir sans cesser nous charrie, plus becquetés d'oiseaux que des à coudre. Ne soyez donc de notre confrérie, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. Prince Jésus, qui sur tous a maîtrise, garde qu'enfer n'ait de nous seigneurie, à lui n'avons que faire ni que soudre. Homme, ici n'a point de moquerie, mais priez Dieu que tous nous veuillent absoudre. End of poem. This recording is in the public domain. La femme adultère by Alfred de Vigny. Read in French for LibriVox.org by Iswa, in Belgium, in October 2008. L'adultère attend le soir et se dit « Aucun œil ne me verra ». Et il se cache le visage, car la lumière est pour lui comme la mort. Job, chapitre 24, versets 15 à 17. 1. Mon lit est parfumé d'aloès et de myrrhe. L'odeur en cinnamone et le nard de palmyre ont chez moi de l'Égypte embaumé les tapis. J'ai placé sur mon front et l'or et le lapis. Venez, mon bien-aimé, m'enivrer de délices jusqu'à l'heure où le jour appelle au sacrifice. Aujourd'hui que l'époux n'est plus dans la cité, au nocturne bonheur soyez donc invités. Il est allé bien loin. C'était ainsi, dans l'ombre, sur les toits aplanis et sous l'oranger sombre, qu'une femme parlait, et son bras abaissé montrait la porte étroite à l'amant empressé. Il a franchi le seuil où le cèdre s'entr'ouvre, et qu'un verrou secret rapidement recouvre. Puis ces mots ont frappé le cyprès des lambris. Voilà ces yeux si purs dont mes yeux sont épris. Votre front est semblable au lys de la vallée. De vos lèvres toujours la rose est exhalée. Que votre voix est douce vos amours. Oh, quittez ces colliers et ces brillants atours. Non, ma main veut tarir cette humide rosée que l'air sur vos cheveux a longtemps déposée. C'est pour moi que ce front s'est glacé sous la nuit. Mais ce cœur est brûlant, et l'amour l'a conduit. Me voici devant vous, ô belle entre les belles. Qu'importent les dangers, que sont les nuits cruelles quand du palmier d'amour le fruit va se cueillir, quand sous mes doigts tremblants je le sens tressaillir. Oui, mais d'où vient ce cri, puis ces pas sur la pierre? C'est un des fils d'Aaron qui sonne la prière. Et quoi, vous pâlissez? Que le feu du baiser consume nos amours qu'il peut seul apaiser, qu'il vienne remplacer cette crainte farouche et fermer au refus la pourpre de ta bouche. On n'entendait plus rien, et les feux abrégés dans les lampes d'airain moururent négligés. 2. Quand le soleil levant embrasa la campagne et les verts oliviers de la sainte montagne, à cette heure paisible où les chameaux poudreux apportent du désert leur tribut aux Hébreux, tandis que de sa tente ouvrant la blanche toile, le pasteur qui de l'aube a vu pâlir l'étoile appelle sa famille au lever solennel et salue en ses chants le jour et l'éternel, le séducteur, content du succès de son crime, fuit l'ennui des plaisirs et sa jeune victime.
Seule, elle reste assise, et son front sans couleur, du remords qui s'approche, a déjà la pâleur. Elle veut retenir cette nuit, sa complice, et la première aurore est son premier supplice. Elle vit tout ensemble, et la faute et le lieu, s'étonna d'elle-même et douta de son Dieu. Elle joignit les mains, immobile et muette, ses yeux toujours fixés sur la porte secrète, et semblable à la mort, seulement quelques pleurs montraient encore sa vie, en montrant ses douleurs. Telle Sodome a vu cette femme imprudente frapper au jour où Dieu versa la pluie ardente, et brûlant d'un seul feu 2 peuples détestés, éteignit leurs palais dans des flots empestés. Elle voulut, bravant la céleste défense, voir une fois encore les lieux de son enfance, ou peut-être, écoutant un cœur ambitieux, surprendre d'un regard le grand secret des cieux. Mais son pied, tout à coup, à la fuite inhabile, se fixe. Elle pâlit sous un sel immobile. Et le juste vieillard, en marchant vers Ségor, n'entendit plus ses pas qu'il écoutait encore. Tel est le front glacé de la juive infidèle. Mais quel est cet enfant qui paraît auprès d'elle? Il voit des pleurs, il pleure, et d'un geste incertain demande, comme hier, le baiser du matin. Sur ses pieds chancelants, il s'avance, et timide de sa mère ose enfin presser la joue humide. Qu'un baiser serait doux, elle veut l'essayer, mais l'époux dans le fils la revient effrayée devant ce lit, ses murs et ses voûtes sacrées, du secret conjugal encore pénétré, où vient de retentir un amour criminel. Hélas, elle rougit de l'amour maternel et tremble de poser dans cette chambre austère, sur une bouche pure, une lèvre adultère. Elle voulut parler, mais les sons de sa voix, sourds et demi-formés, moururent à la fois, et sa parole éteinte et vaine fut suivie d'un soupir qui sembla le dernier de sa vie. Elle repousse alors son enfant étonné, tant la honte a rempli son cœur désordonné. Elle entr'ouvre le seuil, mais là tombe abattue, telle que de sa base, une blanche statue. 3. Ce jour-là, son époux, en se réjouissant, revenait du désert. Le lin éblouissant recouvrait des fardeaux, fruits de son opulence. Guidé nonchalamment par le fer d'une lance, fléchissait sous ses dons, et l'onagre rayé, et l'indolent chameau, par son guide effrayé. Et 12 serviteurs, suivant l'étroite voie, courbaient leurs fronts brûlés sous la pourpre et la soie. Et le maître disait: maintenant Séphora cherche dans l'horizon si l'époux reviendra. Elle pleure, elle dit: il est bien loin encore. Des feux du jour pourtant le désert se colore, et son amour peut-être invente mon trépas. Mais elle va courir au-devant de mes pas, et je dirai: tenez, livrez-vous à la joie. Ces présents sont pour vous, et la pourpre et la soie, et le moelleux tapis, et l'ambre précieux, et l'acier des miroirs que souhaitaient vos yeux. Voilà ce qu'il disait. Et de Sion la sainte traversait à grands pas la tortueuse enceinte. 4. Tout Juda, cependant, aux fêtes introduits, vers le temple, en courant, se pressait à grand bruit. Les vieillards, les enfants, les femmes affligées, dans les longs repentirs et les larmes plongées, et celles que frappait un mal secret et lent, et l'aveugle au long cri, et le boiteux tremblant, et le lépreux impur, le dégoût de la terre, tous, de leurs mots guéris, racontant le mystère, aux pieds de leur sauveur l'adoraient prosternés. Lui, né dans les douleurs, roi des infortunés, d'une féconde main prodiguait des miracles, et de sa voix sortait une source d'oracles. De la vie avec l'homme, il partageait l'ennui, venait trouver le pauvre, et s'égalait à lui. Quelques hommes formés à sa divine école, nés simples et grossiers, mais forts de sa parole, le suivaient lentement, et son front sérieux portait les feux divins en bandeaux glorieux. Par ses cheveux épars, une femme entraînée, qu'entoure avec clameur la foule déchaînée, paraît, ses yeux brûlants au ciel sont dirigés, ses yeux, car de longs fers ses bras nus sont chargés. Devant le Fils de l'homme, on l'amène en tumulte, puis, provoquant l'erreur et méditant l'insulte, les scribes assemblés s'avancent, et l'un d'eux: maître, dit-il, jugez de ce péché hideux. Cette femme adultère est coupable et surprise. Que doit faire Israël de la loi de Moïse? Et l'épouse infidèle attendait, et ses yeux semblaient chercher encore quelque autre dans ces lieux. Et la pierre à la main, la foule sanguinaire s'appelait, la montrait. C'est la femme adultère, lapidez-la, déjà le séducteur est mort. Et la femme pleura. Mais le juge d'abord:
qu'un homme d'entre vous, dit-il, jette une pierre s'il se croit sans péché, qu'il jette la première. Il dit, et s'écartant des mobiles hébreux, apaisé par ces mots, et déjà moins nombreux, son doigt mystérieux, sur l'arène légère, écrivait une langue aux hommes étrangères, en caractères saints dans le ciel retracé. Quand il se releva, tous s'étaient dispersés. Écrit en 1819. End of poem. This recording is in the public domain. Le Code des Amants, poème héroïque, by unknown author. Read in French for LibriVox.org by Iswa, in Belgium, in November 2008. Chant premier. Puisqu'aujourd'hui l'amour est un mal nécessaire, je chante la méthode et d'aimer et de plaire. J'en donne des leçons aux plus tendres amants, pour faire leur plaisir et finir leur tourment. Ô vous qui n'aspirez qu'à faire une maîtresse, vous que le feu de l'âge excite à la tendresse, si votre destinée est d'aimer en naissant, ne marchez pas sans guide en ce chemin glissant. 1000 cœurs aujourd'hui, malheureux dans leur chaîne, éprouvent de l'amour les plus cruelles peines, qui se verraient contents et béniraient leur faire si, pour savoir aimer, ils avaient lu mes vers. Soyez, à leurs dépens, plus prudents et plus sages. Évitez des écueils fameux par leur naufrage. Étudiez les lois de l'empire amoureux, et vous rendez parfaits pour devenir heureux. Dans un si haut dessein, seconde mon audace. Amour, j'ignore encore les sentiers du Parnasse. Phébus ne m'a jamais prêté qu'un faible appui, mais c'est toi que j'invoque, et tu peux plus que lui. Plus divin qu'Apollon, plus fécond qu'Hippocrène, en embrasant mon cœur, viens échauffer ma veine. Fais-moi pour les décrire, éprouver tes douceurs, et tu me tiendras lieu de toutes les 9 sœurs. Et vous, belle, objet de ma tendresse, vous que j'ose en ces vers appeler ma maîtresse, vous qui, donnant naissance à mes premiers désirs, apprises à mon cœur l'usage des soupirs, d'un poète amoureux, si l'ardeur vous est chère, approuvez un projet qui ne tend qu'à vous plaire. Donnez votre suffrage à cet empressement, et me favorisez d'un regard seulement. Surtout dans mes écrits, de leur titre alarmé, ne craignez point d'ardeur follement exprimée. Je chanterai l'amour en termes innocents, tels que vous l'inspirez, et tels que je le sens. Loin d'ici vain discours, frivole badinage, la Séverne doit lire cet ouvrage. Son esprit, ses appas, tout a su m'engager. Comme auteur, comme amant je dois l'aménager. Elle ne peut souffrir qu'une muse ingénue ose peindre Vénus à ses yeux toute nue, et si trop de licence offensait sa pudeur, l'amant serait puni des crimes de l'auteur. Que notre soin, d'abord, soit le choix d'une belle. Consultons notre cœur sur ce qu'il sent pour elle, et sans qu'un seul coup d'œil ait droit de nous charmer, tâchons de la connaître avant que de l'aimer. C'est de ce premier choix que dépend tout le reste. Il doit nous rendre heureux, ou nous être funeste, et suivant qu'il est fait plus ou moins à propos, assurer de nos jours, ou troubler le repos. Cependant, à ce choix rarement on s'occupe. De ces premiers transports, le cœur devient la dupe, et semble appréhender, dans cet ardent désir, de manquer pour l'objet d'amour ou de loisir. De là vient que souvent, une prompte inconstance étouffe dans les cœurs l'amour dès sa naissance, ou qu'enfin, s'il s'obstine à des soins amoureux, tout le fruit qu'il en tire est un sort rigoureux. Évitez cet effet d'une ardeur trop subite, et faites-vous un choix que rien ne précipite. Dans ce champ spacieux, hâtez-vous lentement. Aimez, mais que ce soit avec discernement. Ne craignez point qu'amour vous oublie ou se lasse, ou qu'un autre plus prompt obtienne votre place. Chacun doit à son tour éprouver ses appas, et cet heureux moment ne vous manquera pas. Tout objet sans défaut, toute belle adorable, aux yeux de tout amant ne peut paraître aimable. Un cœur que pour un autre amour a destiné, s'il choisit autrement, se rend infortuné. Alcidon est heureux, Célimène est contente, et tous deux, l'un de l'autre, ont bien rempli l'attente. Mais tous deux, s'ils avaient formé d'autres désirs, avec même mérite, auraient moins de plaisir. Notre bonheur dépend d'une étoile secrète. Chacun suit son penchant qui lui sert d'interprète. C'est le charme inconnu qui seul doit nous unir, et c'est lui résister que de le prévenir. Ce n'est pas que j'approuve un excès de sagesse qui nous fait, sans aimer, passer notre jeunesse,
ni ces cœurs incertains qui, d'eux seuls satisfaits, de peur de mal choisir, ne choisissent jamais. Mais je veux qu'un amant, dont l'âme est prévenue, ne le déclare pas à la première vue, ni qu'attiré d'abord par un simple regard, il n'aille pas pousser des soupirs au hasard. Du tendre Lycidias, telle est l'ardeur extrême. Ses premiers compliments sont toujours « Je vous aime ». Il le dit en tout temps, mais chacun juge bien qu'à force d'aimer tant, il n'aime jamais rien. Aussi 1000 beautés dont il est la conquête font peu de cas d'un cœur qu'il leur jette à la tête et qui, vaincu d'abord sans avoir résisté, aime moins par amour que par civilité. Fuyez donc cet excès. D'un cœur aussi volage, le sexe n'admet point l'injurieux partage. Soyez un peu moins prompt, pour être plus constant. Aimez moins aisément, pour aimer plus longtemps. Si le teint de Phyllis, si ses yeux pleins de charme semblent vous condamner à lui rendre les armes, avant de vous soumettre à cet objet vainqueur, examinez son air, ses manières, son cœur. Voyez si son humeur, à la vôtre assortie, peut en vous des amants former la sympathie. Si ses traits charmants méritent vos transports, et si l'esprit, enfin, ne dément point le corps. Alors, si tout en vous augmente votre estime, donnez-lui sur votre âme un pouvoir légitime. Dites-lui d'un air tendre et d'amour transporté, c'en est fait, je vous aime, adieu ma liberté. Au reste, pour trouver dans l'amoureux empire des objets pleins d'appât et dignes qu'on soupire, et qui de Vénus même égalent les beautés, n'allez pas parcourir des clémas écartés. La France, de tous temps en miracles fécondes, en offre plus aux yeux que le reste du monde. Et si l'amant d'Hélène eût connu ce séjour, il n'eût point pour la Grèce abandonné sa cour. Là vous pourrez trouver, dans l'ardeur qui vous presse, en 1000 objets divers matière de tendresse, pourvu que, ménageant et vos pas et vos yeux, vous en sachiez connaître et le temps et les lieux. Chaque endroit a ses soins, ses emplois, ses mystères. L'un est pour les plaisirs, l'autre est pour les affaires. Le vin, le jeu, la chasse ont chacun leur séjour, et tous lieux ne sont pas destinés à l'amour. Un chasseur, des bois fait les routes inconnues. Un plaideur, du palais connaît les avenues. Un buveur, des bons vins sait les cantons vantés. Un amant fait les lieux des belles fréquentées. Il est d'heureux endroits pour la galanterie, tels que sont les concerts, le bal, la comédie. C'est là que 100 beautés vont, d'une égale ardeur, entre 1000 vaincus, se choisir un vainqueur. Le plaisir les rassemble, et l'amour y préside. Suivez ce dieu des cœurs, et prenez-le pour guide. Là, parmi les sujets qui composent sa cour, cherchez une beauté digne de votre amour. Je ne vous prescris point qu'elle soit blonde ou brune, qu'elle ait la taille haute ou qu'elle soit commune, qu'elle ait les yeux brillants ou qu'elle ait les yeux doux. Qu'importe, tout cela ne dépend que de vous. Les goûts sont différents, chacun fait ce qu'il aime. Le caprice est permis contre la beauté même, et j'ai vu préférer, dans l'empire des cœurs, à de fades beautés, d'engageantes laideurs. Un choix est toujours beau quand son auteur s'en loue. Jusque dans ses défauts la nature se joue. Elle a fait à ne certains tours dans les yeux, qui dans ne, peut-être, est ce qu'on aime mieux. Cette charmante erreur lui donne un air si tendre qu'il ne faut que la voir pour s'y laisser surprendre. Non, des plus droits regards la vulgaire beauté ne vaudrait pas des siens l'irrégularité. Ainsi, de notre amour comme de notre haine, la raison la plus forte est toujours incertaine. Et ce qui fait aimer et ce qui fait haïr ne se fait pas connaître et se fait obéir. Souvent à deux amants, par un effet contraire, une même beauté saura plaire ou déplaire. L'un dira « Quoi ? Peut-on lui trouver tant d'appât ?» Et l'autre s'écriera « Peut-on ne l'aimer pas ?» Tous les deux ont raison, l'amour les justifie, et d'un choix inégal permet la fantaisie. C'est ainsi qu'en dépit de toute sa beauté, on vit par son valet Joconde supplantée. Aimez donc pour vous seul, et non pas pour les autres. Sans en croire leurs yeux, satisfaites les vôtres. Mais quand vous aurez vu ce qui vous plaît le mieux, soumettez à l'esprit le jugement des yeux. Par eux, du cœur d'autrui l'on croit voir la franchise. Par eux, le même cœur en autrui se déguise. Souvent ils sont trompeurs en un objet charmant. Souvent ils sont trompeurs pour un crédule amant. Je vous l'ai déjà dit, sans beauté l'on peut plaire, mais les défauts du cœur ne se pardonnent guère. À la seule vertu vous devez votre amour,
et pour la distinguer, il vous faut plus d'un jour. Aux yeux, en un moment, la beauté peut paraître, mais l'âme est à l'esprit moins facile à connaître. L'une aime à se produire, et l'autre à se cacher. L'une enfin se fait voir, l'autre se fait chercher. Heureux, heureux 100 fois qui trouve en sa maîtresse, dans un corps sans défaut, une âme sans faiblesse, et qui de tout en elle éprise également, voit d'accord son penchant et son discernement. Mais c'est peu qu'un amant, par ce choix équitable, en un objet aimé trouve un objet aimable, s'il a si bien choisi ce qui doit l'enflammer. Il faut qu'il sache encore l'art de se faire aimer. Fin du premier chant. Chant second. Cet art n'est pas commun, et l'amant le plus tendre n'est pas toujours celui qui peut le mieux comprendre. Outre un cœur amoureux, il faut un air galant. Aimer n'est qu'un transport, mais plaire est un talent. La nature le donne, et cet heureux partage doit encore, avec soin, être mis en usage. Tel que l'or précieux, il le faut éprouver. Tel qu'un heureux terrain, il le faut cultiver. En préceptes certains, cet art se peut réduire. Ovide le premier a su nous en instruire. J'explique les leçons qu'il dictait autrefois. Écoutez, et croyez qu'il parle par ma voix. Vous aimez, et déjà votre cœur qui soupire brûle de déclarer son amoureux martyr? Sachez donc qu'il vous faut, dans ces premiers moments, pour faire cet aveu, bien des ménagements. Que ce n'est pas la voix qui doit se faire entendre, mais qu'il est un langage, et plus doux, et plus tendre, qui, par de petits soins qu'on ne peut condamner, peut seul, sans dire rien, se faire deviner. Dès le premier abord, c'est ainsi qu'on s'exprime. Un amour trop hardi marque trop peu d'estime, on veut plus de silence, et c'est un grand défaut dans un nouvel amant que de parler si haut. Mais quand Tircis soupire auprès de sa Clymène, sans oser lui conter son amoureuse peine, quand ses soins, ses respects et ses empressements vers elle de son cœur sont les seuls truchements, la belle l'entrevoit, et doublement touchée de cette passion et conçue et cachée, elle veut tenir compte à cet amant discret et de tout son amour et de tout son secret. Alors, par son estime et par sa confiance, elle fait l'enhardir à cette confidence, l'y conduit, l'y prépare, et lui fait déclarer tout ce qu'elle savait et feignait d'ignorer. Dans cette occasion, la crainte se dissipe. À lui parler d'amour, sa langue s'émancipe. On l'écoute, on lui rend, au gré de ses désirs, tendresse pour tendresse, et soupir pour soupir. Ainsi, près des beautés, pas à pas on avance. D'abord tout est respect, estime, complaisance, mais ces noms, 1000 fois répétés chaque jour, expliquent à la fin ce qui s'appelle amour. Sur le pied d'un amant, n'osez donc pas paraître que plus d'un entretien ne vous ait fait connaître. Rendez-vous assidus, faites-vous estimer, et quand il sera temps, vous vous ferez aimer. Aujourd'hui le théâtre attire votre belle? Trouvez-vous, s'il se peut, des premiers auprès d'elle, vous la verrez du moins, et cette occasion pourra vous procurer sa conversation. Là, malgré le bon goût, malgré la voix publique, critiquez des acteurs tout ce qu'elle en critique, n'en épargnez aucun, et même, s'il le faut, dans l'aimable Gauffin trouvez quelques défauts. Une belle souvent ose, à la comédie, décider bien ou mal, et veut être applaudie. Prodiguez-lui l'encens qu'elle semble exiger, et l'admirez plutôt que de la corriger. Évitez cependant le bizarre caprice d'abaisser la vertu pour élever le vice. Suivez le droit chemin, et, dans vos jugements, ne faites voir jamais que de beaux sentiments. Si par exemple on joue Ariane abusée, blâmez, en le plaignant, le parjure Thésée. Dites que la princesse avait bien mérité de trouver dans son cœur plus de sincérité. Ensuite, à votre usage appliquant vos maximes, l'inconstance en amour est le plus grand des crimes, direz-vous, et jamais celle qui m'aimera, du choix qu'elle aura fait, ne se repentira. Si Bérénice en pleurs accuse sur la scène le refus de Titus pour l'hymen d'une reine, concluez que l'amour est une passion qui, dans le cœur des grands, cède à l'ambition. Mais ajoutez, pour moi, j'ai l'âme plus commune, j'oublierais aisément le soin de ma fortune, et toutes les grandeurs, tous les biens d'ici-bas, contre un objet aimé, ne me tenteraient pas. Sur ces beaux sentiments que vous ferez paraître, celle qui vous entend vous aimera peut-être, et se dira tout bas: peut-on s'imaginer que ce cœur si bien fait soit encore à donner? Je dis plus, et peut-être en changeant de langage, elle voudra savoir celle qui vous engage. Et dès lors, profitant d'un entretien si doux,
vous pourrez soupirer et répondre « C'est vous ». De cet heureux début, si votre âme ravie sent de la voir ailleurs une plus forte envie, pour joindre ce plaisir à ceux du carnaval, l'occasion est belle. Allez courir le bal. C'est là que de l'amour on célèbre la fête, c'est là que des amants on brigue la conquête, et que chaque beauté tient ses yeux attentifs sur le nombre des cœurs qu'elle a rendus captifs. Pour engrossir la foule, on met tout en usage, et la nature et l'art confondant leur ouvrage, il n'est point d'ornement qui ne soit ajouté, il n'est point de miroir qui ne soit consulté. On devient opposé à sa meilleure amie, on sent de l'effacer une jalouse envie, les regards adoucis n'y sont point épargnés, et les nouveaux soupirs n'y sont pas dédaignés. Le beau sexe eut toujours cette humeur en partage. C'est le péché mignon, même de la plus sage. Sur ses plus grands défauts, on veut être flatté, et la moins belle aspire au prix de la beauté. Celle que vous aimez n'en est point exceptée. De son propre mérite, éblouie, entêtée et fière des attraits dont vous êtes épris, peut-être en un amant elle cherche un Paris. Prenez-la par ce faible, et dans la troupe entière, avouez qu'elle seule est capable de plaire, et que rien, dans ces lieux, ne se peut égaler aux moindres agréments qu'on lui voit étaler. Jusque sur ses atours, prodiguez les louanges, admirez ses rubans, ses bijoux, ses fontanges, que ses nœuds sont bien mis, que ses cheveux tressés sont, pour dompter les cœurs, artistement placés, que j'aime le dessin de cette garniture, que l'art fait bien chez vous seconder la nature. Quel plaisir de vous voir, mais qu'il est dangereux ce plaisir pour un cœur qui craint d'être amoureux. Si quelqu'un vient alors l'inviter à la danse, remarquez sa justesse à suivre la cadence, louez sa bonne grâce et son noble maintien, en elle admirez tout, en autrui n'aimez rien. Voilà comme l'amour peut éclater sans crime. Soutenez ses discours par des marques d'estime, par de tendres regards, par des soins empressés, et ne croyez jamais en avoir fait assez. Allez, après cela, soyez sûr de lui plaire. Son cœur à la tendresse est peut-être contraire, mais la reconnaissance en ce cas agira, et, se croyant aimée, enfin elle aimera. Cependant le bal cesse, et la belle vous quitte, mais c'est d'un air qui semble attendre une visite, et vous dire tout bas « Quoi ? Faut-il dès ce soir commencer à s'aimer et finir de se voir ?» Eh bien, le lendemain il faut aller chez elle, aussi bien qu'amoureux, lui paraître fidèle, et, toujours assidu, lui montrer chaque jour sa beauté, son mérite, et même votre amour. Jamais pareil discours n'importune et n'irrite. En termes de fleurette, on souffre la redite. Et tout ce qu'on entend sur un sujet si beau, 1000 fois répété, paraît toujours nouveau. Au reste, pour vous rendre aux autres agréables, devenez de vous-même un censeur équitable. Connaissez vos vertus pour mieux vous faire aimer. Connaissez vos défauts pour mieux les supprimer. Êtes-vous éloquent? Montrez cette éloquence plutôt que d'affecter un obstiné silence. Sinon, modérez-vous et prenez d'autres soins. Écoutez un peu plus et parlez un peu moins. Mais fuyez tout excès, c'est un sot caractère que trop longtemps parler ou trop longtemps se taire. D'Oronte ou de Damis, chacun fuit l'entretien. L'un veut presque tout dire et l'autre presque rien. Ils fatiguent tous deux leur commune maîtresse. « Ah !» dit-elle souvent, « l'importune tendresse, je les vois tour à tour, l'un vient quand l'autre sort, le premier m'étourdit et le dernier m'endort. » Si des livres du temps l'agréable lecture perfectionne en vous les dons de la nature, par des mots bien choisis, faites-vous distinguer, mais en termes enflés n'allez pas haranguer. Laissez à Trisotin ce fat décevant et, sans être pédant, daignez être savant. Loin de vous asservir aux termes de l'école, rejetez l'antithèse et fuyez l'hyperbole. Surtout, étudiez l'humeur de votre belle. Soyez libre, enjoué, triste ou rêveur comme elle. Imitez ses désirs et ses aversions, et partagez toujours ses inclinations. Aime-t-elle à jouer? Jouez par complaisance, mais faites voir en tout certaine indifférence, qui, ne cherchant au jeu que ce qui divertit, fait gagner sans ardeur et perdre sans dépit. Tel est d'un cœur bien né le noble caractère. Mais souvent d'un amant l'âme basse et vulgaire pour son seul intérêt a trop d'attention, et d'un simple plaisir fait une passion. S'il éprouve en jouant le sort moins favorable, maîtresse, ami, valet, tout lui paraît coupable. Il ne connaît plus rien. Tout, chez lui confondu, doit compte à sa fureur de son argent perdu. Mais aussi c'est en vain, quand sa fougue est passée,
qu'il revient plus soumis voir sa belle offensée. Elle prend ses respects pour des déguisements, et ne croit voir en lui que des emportements. Jugez quelle tendresse un tel amant inspire. Mais quittons ce discours qui s'entrôle à satire. Voyons par quel moyen un esprit complaisant se fait aimer sans peine et plaît en amusant. Quand il voit sa maîtresse à l'ouvrage occupée, comme un autre arachné, sur le métier penché, formé, par l'union de diverses couleurs, d'une toile étendue, un parterre de fleurs, quoiqu'il ait pour cet art des mains encore novices, il doit faire valoir jusqu'au moindre service. Il assortit la laine et donne de l'éclat au rouge trop obscur par le vif incarnat. Du vert sombre et riant, il fait un doux mélange. Elle prend à son tour les couleurs qu'il lui range. Tel d'un peintre appliqué sur un dessin nouveau, l'élève diligent apprête le pinceau. Ne croyez pas par là qu'un grand cœur se ravale. Le fils de Jupiter fit la bien pour Omphale. La main accoutumée aux plus nobles travaux mit bien les armes bas pour prendre les fuseaux. Ce soin touchant la belle, elle voit avec joie qu'un amant, pour lui plaire, innocemment s'emploie. Qu'à l'avoir travaillé, il passe tout le jour, et qu'il ne l'interrompt que pour parler d'amour. Il est 1000 autres soins qu'il peut encore lui rendre. Aime-t-elle à chanter? Il brûle de l'entendre. Veut-elle être priée? Il la prie instamment, et dès qu'elle commence, il la loue hautement. Heureux si dans cet art où sa maîtresse excelle, il peut la seconder et chanter avec elle. Elle partage alors son amoureux souci, et s'il dit « Je vous aime », elle le dit aussi. C'est par là qu'un rival chez une m'inquiète. Il ne lui chante rien, qu'elle ne lui répète. Dans leurs airs, l'un et l'autre, ils font chanter leur nom, et ne mais Daphnis, ou Daphnis mais ne. S'il se plaint des transports dont son âme est atteinte, elle se fait bon gré d'avoir causé sa plainte. Si d'un cœur qui soupire elle exprime l'ennui, il s'en fait tout l'honneur et croit que c'est pour lui. Quoiqu'il compte aux échos sa peine et sa souffrance, souvent elle leur fait la même confidence. Ce qu'on dit de concert, on le sent quelquefois, et les cœurs sont d'accord aussi bien que les voix. Pour moi, de leur plaisir spectateur inutile, n'y pouvant prendre part, j'en compose ma bile, et mon cœur, tout ensemble et jaloux et discret, leur applaudit tout haut et murmure en secret. Combien dans cet état, oserais-je le dire, ai-je formé contre eux de projets de satire? Combien de fois, jurant de ne la plus aimer, en dépit de l'ingrate ai-je voulu rimer? Cependant, peu fidèle à ma vaine colère, oubliant presque tout, hors le soin de lui plaire, je la revois, je l'aime et, par un doux transport, me plaignant tendrement moins d'elle que du sort, je reproche à son cœur tout ce qu'a dit sa bouche. Peut-on chanter, dit-elle, et prendre un air farouche? Elle accuse à son tour mon injuste courroux. Peut-on aimer, lui dis-je, et n'être pas jaloux? Elle aime avoir en moi cette délicatesse. J'aime en elle le soin de guérir ma faiblesse, et nos cœurs, aisément de tous deux satisfaits, se font tous deux la guerre et demandent la paix. Cet exemple d'un cœur soupçonneux, mais docile, de toutes mes leçons n'est pas la moins utile. L'amour sans jalousie est presque sans ardeur. Trop de tranquillité marque trop de tiédeur. Un peu de défiance est souvent nécessaire. C'est un sel qui ragoûte au moment qu'il altère. La crainte en un amant réveille les désirs, et chez lui, les chagrins font naître les plaisirs. Mais cette passion veut être ménagée. Rien n'apaise une belle une fois outragée, et son triste dépit ne présente à ses yeux, dans un amant jaloux, qu'un tyran odieux. Un véritable amant n'a point cet air sévère. Il est tendre et soumis jusque dans sa colère. Il sait se radoucir comme il sait s'alarmer, et sans se faire craindre, il sait se faire aimer. Fin du second chant. Chant troisième et dernier. Jadis, chez les humains, la richesse ignorée au luxe somptueux ne donnait point d'entrée. Du sort de ses égaux, aucun n'était jaloux. Les plus simples plaisirs paraissaient les plus doux. Prévenu des conseils d'une heureuse indolence, dans la paresse même, ils trouvaient l'abondance. Le lait, les fruits faisaient leurs festins les plus beaux. Ils ne se versaient jamais le sang de leurs agneaux. Sous un toit fait de joncs et tissu de feuillage, ils recueillaient les fruits d'un paisible ménage. La toison des moutons leur donnait des habits, et le gazon naissant leur servait de tapis. Un bouquet fait sans art au milieu des prairies défrayait les bergers de leur galanterie. Et ce bouquet, suivi de serments amoureux,
était toujours payée par des moments heureux. Mais bientôt la fortune, en changement féconde, vint par de faux appâts éblouir tout le monde, et, montrant ses trésors sans montrer ses rigueurs, par des liens dorés, enchaîna tous les cœurs. La volupté suivait sa compagne fidèle, tout prit à son aspect une forme nouvelle. Le pénible travail ne fit plus qu'ennuyer, la sévère vertu ne fit plus qu'effrayer. Les plaisirs trop aisés parurent sans amorce, on pressa les désirs de leur donner des forces. Pour éteindre la soif, il fallut s'exciter, et l'appétit mourant se fit rassasier. Chaque mets, revêtu d'une forme étrangère, perdit par trop d'attrait sa douceur ordinaire, et le goût, à changer follement occupé, pour être mieux servi, voulut être trompé. Enfin l'ambition, de grandeurs affamée, vint remplir l'univers d'une vaine fumée. On reconnut ses lois, et les cœurs corrompus en furent enivrés sans en être repus. L'honneur fut mesuré sur la vaine dépense, la fortune inégale en fit la différence, et, suivant ses bienfaits, plus ou moins prodigués, on vit tous les humains plus ou moins distingués. À cette indigne erreur, la sagesse opposée, dans le monde aussitôt se trouva méprisée. La vertu ne fit plus qu'un inutile effort, et l'amour se rangea du parti le plus fort. Alors, dans un amant, la beauté, la jeunesse, le mérite, l'esprit, la douceur, la sagesse étalèrent en vain de trop simples appâts. On ne fut plus aimé sans un peu de fracas. Il fallut, pour toucher et la brune et la blonde, par un superbe train faire bruit dans le monde, être le mieux vêtu d'entre tous ses rivaux, faire plus de présents, donner plus de cadeaux. D'une maîtresse, enfin, l'estime méritée par des profusions devait être achetée, et le fruit destiné de ses rares attraits fut de voir soupirer un amant à grands frais. Ce temps ne dure plus. Dans le siècle où nous sommes, on rend plus de justice au mérite des hommes. Les belles d'aujourd'hui savent mieux faire un choix. En un mot, le bon goût est rentré dans ses droits. Mais entre deux amants, touchant la préférence, quand on ne peut d'ailleurs trouver de différence, esprit, douceur, amour, quand tout paraît égal, on penche encore toujours vers le plus libéral. Eh bien, par la dépense, assurez vos conquêtes. Autant que vous pourrez, donnez souvent des fêtes. À l'objet de vos vœux, procurez des plaisirs. Et sans rien épargner, prévenez ses désirs. Aujourd'hui d'un concert, régalez ses oreilles. Demain de l'opéra, montrez-lui les merveilles. Quelquefois de Bacchus empruntant le secours, dans un repas galant, contez-lui vos amours. Qu'un air libre surtout, qu'une manière aisée, y fasse voir votre âme au plaisir disposée. Un fat qui sait peu vivre et n'a jamais traité, en donnant un repas est tout déconcerté. Il va, vient, court, agit, sans cesse se tourmente, appelle son valet, querelle sa servante. À le voir agité de tant de soins divers, on dirait qu'il s'occupe à régir l'univers. L'autre, à qui la dépense est du moins aussi rare, pour traiter ses amis plus d'un an se prépare, et sans cesse d'avance il prône son régal, qu'il ne donne jamais, ou bien qu'il donne mal. Le plaisir coûte trop quand il faut en l'attendre. Plus agréablement, Ariste sait surprendre. Si, pour la promenade, il choisit un jardin, il sait qu'en arrivant, on y trouve un festin. Ce n'est qu'un impromptu, mais il est magnifique. À peine est-on entré qu'un concert de musique se mêlant dans les airs par 1000 doux accents vient rendre les plaisirs communs à tous les sens. Tel est un galant homme. Il sait de bonne grâce être présent à tout, sans que rien l'embarrasse. Jamais d'auprès d'Iris on ne le voit partir, et son unique soin est de la divertir. Si son cœur généreux lui veut marquer son zèle, par un don magnifique et qui soit digne d'elle, un dédaigneux refus qu'il craint avec sujet l'empêche d'imiter les offres de peu. Mais pour y parvenir, il prend d'autres mesures. Il donne à ses louis de nouvelles figures. Ils prennent d'un bijou la forme ou la couleur, et de l'or seulement retiennent la valeur. Ensuite, une gageure adroitement perdue fait passer le présent pour une chose due. La belle, sans rougir, l'accepte d'un amant, et lui tient dans son cœur compte du paiement. Au reste, il ne faut pas toujours à sa bergère d'un présent de grand prix se rendre tributaire, pour être gueux 10 ans, être un mois libéral, et magnifiquement courir à l'hôpital. L'amour veut de nos biens l'usage, et non la perte. L'air dont on offre est plus que n'est la chose offerte, et d'un rien quelquefois, l'hommage ingénieux plaît autant que le don d'un trésor précieux. Tout présent est exquis, quand son heureux usage amuse le beau sexe
et convient au bel âge. D'Ovide avec plaisir on reçoit un anneau, de Tityre un bouquet, de Catulle un moineau. Mais un amant verrait son attente trompée si par galanterie il offrait une épée, ou si, comme Thomas, il offrait à Catin le scolastique don d'une thèse en latin. Quiconque en ses habits aime la négligence, d'une vaine parure aisément se dispense. L'air négligé s'y est bien, et la simplicité, bien loin de la détruire, augmente la beauté. Mais à la propreté, chacun est redevable. Souvent par elle seule on peut se rendre aimable. Et fit-on voir d'ailleurs un mérite éclatant, souvent aussi sans elle on se rend dégoûtant. Surtout de ce qu'il est, que chacun se souvienne, afin qu'à son état tout le reste convienne. Ne montrez pas en vous, par un bizarre choix, un bourgeois en marquis, un marquis en bourgeois. De plus, suivez la mode, et que son inconstance n'empêche point l'effet de votre obéissance. Il est des nations de qui la gravité ne souffre en leurs habits nulle diversité. Leur constante figure est comme héréditaire. L'habit du petit-fils est celui du grand-père. Et l'usage reçu de leurs premiers aïeux doit être encore transmis à leurs derniers neveux. L'Antiquité chez nous est bien moins vénérable. Plus la mode est nouvelle, et plus elle est aimable. Une même saison la voit naître et mourir, succéder à soi-même et toujours rajeunir. Mais ces dernières lois, toujours exécutées, de ses 20 partisans, elle fait des protées. Pour plaire, il faut la suivre en tous ses changements. C'est une loi commune, et surtout aux amants. Soyez respectueuse auprès d'une maîtresse, ménagez sa pudeur pour gagner sa tendresse. De l'équivoque impur, la forte liberté déplaît par sa bassesse et son obscurité. Dans le monde autrefois, on en permit l'usage, mais des honnêtes gens ce n'est plus le langage. Il devient odieux quand il est entendu, et quand il ne l'est pas, le fruit en est perdu. Que dans vos actions, l'honnête modestie avec tous vos discours forment une sympathie, et trop entreprenant, dans l'espoir d'être heureux, ne vous érigez point en amant dangereux. Aimez sans violence, ennemis de tout crime, perdez plutôt l'amour que de perdre l'estime, et ne réduisez point une belle en courroux à la nécessité de s'armer contre vous. Ce n'est pas qu'un baiser, quoiqu'Iris soit farouche, ne puisse être ravi sur sa charmante bouche. Elle a beau vous promettre un courroux obstiné, ce crime dans son cœur est déjà pardonné. Suivez ce doux transport, si l'amour vous l'inspire, mais n'osez faire au moins ce que je n'ose dire, dit Lucrèce. À son âme épargnez les frayeurs, et sans les arracher, méritez ses faveurs. Mais quoi, dira quelqu'un, pour finir mes souffrances, attendrai-je qu'Iris me fasse des avances, accuse ma sagesse et dise, en rougissant, que chez moi le respect rend l'amour languissant? Cette réflexion part d'une âme effrénée qui suppose toujours la vertu subornée, qui ne peut se réduire à de justes désirs et, sans l'aveu des sens, n'admet point de plaisir. Pour moi, d'un pur amour je cherche les délices, et je n'enseigne point la pratique des vices. N'attendez là-dessus aucun de mes conseils. Amant sage et discret, j'écris pour mes pareils. Si pourtant les faveurs d'une jeune bergère sont le prix des transports d'un amant téméraire, si la belle succombe et se rend à ses vœux, qu'il se taise du moins, c'est tout ce que je veux. Qu'aux dépens d'une gloire à lui seul immolée, sa victoire au public ne soit point révélée, et, content d'être heureux, sans éclat et sans bruit, que de tout son bonheur lui seul il soit instruit. Pour vous, sages amants, dont les vœux légitimes n'ont rien qui soit contraire aux plus saines maximes, aimez fidèlement. Sans ce dernier avis, tous les autres en vain auraient été suivis. Sans pourtant vous borner au cœur d'une maîtresse, joignez d'autres devoirs à ceux de la tendresse. Et quand Louis, tout plein de ses nobles projets, contre ses ennemis armera les sujets, quand parmi les dangers où la gloire l'engage, vous verrez ce héros signaler son courage, que votre amour alors ne vous retienne pas. Courez à la victoire et volez sur ses pas. Si l'absence d'Iris vous cause des alarmes, si le soin de vos jours lui fait verser des larmes, écrivez-lui souvent pour calmer son souci et l'engager au soin de vous écrire aussi. Et quand enfin, lassé de foudroyer des têtes, ce vainqueur par la paix bornera ses conquêtes, vous vous assurerez par un heureux retour, elle, de votre vie, et vous, de son amour. J'étais déjà tout près de finir cet ouvrage,
quand Phébus m'aperçut et me tint ce langage. Quoi? Tu peins des amants les agréments divers, et tu n'y comprends pas l'art de faire des vers? Sais-tu que pour toucher une belle insensible, ce secret des secrets est le plus infaillible, et que tel a tout autre refusé son cœur, qui souvent s'est rendu au simple nom d'auteur? Oui, de cet art divin je connais la puissance, Phébus, et j'en ai fait l'heureuse expérience. Sur la mort de son chien, ne versa des pleurs, lut mes vers, et, pour rire, oublia ses douleurs. Un sonnet sur sa fièvre eut le don de lui plaire. J'en ai fait sur ses yeux, qu'elle a lu sans colère. Et le jour de sa fête, on vit mon madrigal préféré par la belle au bouquet d'un rival. Mais je sais bien aussi que, par trop de franchise, une muse trop libre offense et scandalise. D'un style libertin, l'usage est dangereux, et l'on en voit en moi l'exemple malheureux. Hélas, il m'en souvient, une pareille audace dans l'esprit d'Uranie a causé ma disgrâce. Sans être son amant, elle m'avait permis de me croire toujours au rang de ses amis. Je voyais des premiers ces vers que l'on admire, confidente des miens, elle aimait à les lire, mais j'en fis par malheur d'un peu trop naturel, et sa pudeur un jour les trouva criminels. J'ai beau depuis ce temps m'offrir à sa vengeance, la cruelle l'exerce en fuyant ma présence. Heureux si je pouvais mourant à ses genoux rentrer dans son estime et calmer son courroux. Sur le code d'amour, je n'ai plus rien à dire. La matière s'épuise, et je suis là d'écrire. Puisse de mes conseils le docile lecteur être, en les pratiquant, plus heureux que l'auteur. Puisse du moins quelqu'un dire, d'un ton sincère, je trouve en ce poète un tendre caractère. On voit bien par ses vers qu'il était amoureux, et ne eut grand tort s'il ne fut pas heureux. Fin du troisième et dernier chant. End of poem. This recording is in the public domain. Frau Twardowska by Adam Mickiewicz. Translated by Karl von Blankensee. Read in German for LibriVox.org by Ernst Patinama. Ei, das tanzt, das lärmt und trinket. Ei, das Völkchen, das versteht es, wie die Schenke um nichts sinket. Heisa, hopsa, heisa geht es. Twardowski sitzt hinten weiter, stürzt die Saiten mit dem Armen. Lustig, Leute, lustig, schreit er, neckt und höhnt und schreckt die Armen. Einem Kriegsknecht, der die Fabel seines Muts erzählt beim Glase, pfiff ums Ohr er mit dem Sabel. Sieh, der Kriegsknecht ward ein Hase. Vom Gericht, dem Advokaten, welcher still die Schüsse leerte, klappert sacht er mit Dukaten. Windhund ward der Rechtsgelehrte. Schuster kriegt 3 Nasenstüber und 3 Röhrchen in die Löcher. Ein Fass Danziger und drüber zappt er aus dem Kopf dem Zecher. Aus dem Glas schlürft das Getränk ihr. Horch, da hört er drin Geknatter. Schaut hinein drum. Ei, was Henker, was sollt ihr denn hier, Gevatter? Teufelchen saß auf dem Boden, steif gekleidet, zierlich Jüngchen, grüßte nach den neuesten Moden, zieht den Hut und macht ein Sprüngchen. Wuchs 2 Ellen, eh vom Glase auf den Boden er gefallen. Hahnenfuß und krumme Nase, an den Fingern Sperberkrallen. Ah, Twardowski, nun, ich grüß dich, sprach's und rückte ihm zu Kleide. Dein Gedächtnis scheint's verlistig, dächte doch, wir kennen uns beide. Hast du nicht in den Karpaten deine Seele mir verhandelt? Haben wir nicht die Traktaten, du geschrieben, ich gesandelt? Ich gab mich dir zum Gesellen. Du versprachst, nach 3 Jahren dich in Ruhe mir zu gestellen und mit mir zur Höll zu fahren. 7 Jahre schon verliefen. Deine Handschrift ist verfallen. Du, ein Schreck der Hölle tiefen, denkst nicht dran, nach Rom zu wallen. Doch die Rache, wie sie lahme, lockte dich uns ins Gehege. Dieser Krug, Rom ist sein Name,
mit Arrest ich euch belege. Twardowski will aus dem Hause auf ein solch Dictum acerbum. Teufel packt ihn bei de Krause. Ad ubi nobile verbum. Ja, die Sache scheint verteufelt. Hier heißt's sich zum Tod bereiten. Doch Twardowski, nicht verzweifelt, macht schon neue Schwierigkeiten. Schau in den Kontrakt, mein Lieber. Dort, merk auf, gibt's eine Stelle. Wenn nun meine Zeit vorüber und ich mit dir zoll zur Hölle, darf ich noch zu 3 Malen dich als Herr zur Arbeit zwingen. Und du musst, was wir befahlen, bis aufs Jota uns vollbringen. Schau, dort hängt der Schenke Zeichen, schmuckes Pferd, gemalt auf Linnen. Ich begehr es zu besteigen, und das Pferd trag mich von hinnen. Dreh mir eine Peitsch aus Sande, dass ich's auch womit kann treiben, und ein Wirtshaus bring zustande, wo zur Fütterung ich kann bleiben. Aus Nusskern das Wirtshaus mache, höher nicht als die Karpaten, Judenwerte nehmen zum Dache, und Mondkirchen brauch als Latten. Schau dies Zwäckchen, 1 Zoll dicke, 3 Zoll lang, das nimmt zum Maße. In die Körner, Stück bei Stücke, 3 mir solche Nägel passe. Mephistopher sausend springt er, putzt das Rüstlein, füttert, tränket, drauf die Peitsch aus Sande schlingt er, und ist fertig, ehe man's denket. Auf den Renner steigt Twardowski, reitet, schritt und galoppiert, prüft in allem ihn als Kenner. Sieh, das Haus ist auch vollführet. Nun, gewonnen, Euer Gnaden. Doch das Zweit ist zu beginnen. Hier im Napf musst du dich baden, und Weihwasser, wie's ist drinnen. Teufel würgt sich, er kriegt Zucken, sein Gesicht wird immer blasser. Doch Knecht ist er, darf nicht mucken. Köpflich stürzt er sich ins Wasser. Fliegt heraus mit Blitzesschnelle, schüttelt sich und pustet grimmig. Jetzt bist unser du, Geselle, nie ein heißer Bad durchschwimm ich. Eins nur fehlt noch, nichts dann drüber. Nun das letzte Zeitvertreibchen. Schau die dort uns gegenüber. Frau Twardowska ist's, mein Weibchen. Ich will auf ein Jahr statt deiner bei Beelzebub logieren. Auf das Jahr magst du statt meiner dich bei meinem Schatz quartieren. Lieb und Treue ihr gelobe, zum Gehorsam dich verpflichte. Wenn du nicht bestehst die Probe, ist der ganze Pakt zunichte. Halb nach ihm nur hört der Teufel, halb er nach dem Schätzen sah. Ob er hört und sah, litt Zweifel, denn schon war die Klink er nahe. Als Twardowski ihn bedrängend, ihn von Tür und Fenster scheuchet, da durch Schüsselloch sich zwängend, nimmt Reis aus ihr und entfleuchtet. End of poem. This recording is in the public domain. Άνοιξη by Kostas Kariotakis. Read in Greek for LibriVox.org by Stefanos on the 1st of December 2008 in Thessaloniki, Greece. Άνοιξη. Έτσι τους βλέπω εγώ τους κήπους. Στον κήπο απόψε μου μιλεί μια νέα μελαγχολία. Βυθίζει κάποια μυγδαλιά τον ανθό χαμόγελό της στου βάλτου το θολό νερό και η θύμηση της νιώτης παλεύει τόσο θλιβερά την άρρωστη ακακία. Εξύπνησε μια κρύα πνοή μες στη σπασμένη σέρα, όπου τα ρόδα είναι νεκρά και κάσα η κάθε γάστρα. Το κυπαρίσι, ατέλειωτο σαν βάσανο, προς τ' άστρα σηκώνει τη μαυρίλα του, διψώντας τον αέρα. Και πάνε πένθυμοι πομπίλες της δεντροστοιχείας οι πιπεριές και σέρνονται τα πράσινα μαλλιά τους. Οι δυο λατάνιες ύψωσαν μες στην απελπισιά τους τα χέρια. Κι είναι ο κήπος μας, κήπος μελαγχολίας. End of poem. This recording is in the public domain.
Jusku dari Woro Wedyaningsih, dibaca dalam bahasa Indonesia atas Kristianis. Jusku, namaku adalah Nanu binti Jus, inspirasi dari mengkudu jus. Aku suka minum mengkudu jus, karena tidak ada yang seenak ini jus. Ketika aku pergi beli apel, ku cari juga mengkudu jus, hingga kakiku pegal-pegal. Apa itu mengkudu jus? Apa ini enak untuk diminum? Atau untuk dibuang ke seng? Mungkin bisa memutihkan bajuku dan mengecat rumahku yang banyak. Atau mungkin bisa mengajariku bahasa Inggris untuk menghindari egoanku. Nanu jus, mengkudu jus. Kesukaanku, nanu jus. Siapa tahu tentang nanu jus? Karena tidak ada lagi yang bisa aku pilih. Aku adalah Nanu binti Jus Sirusa, dan aku sedang berayun di jeratan. Kegemaranku yang lain adalah wayang kulit. Aku tidak bisa menolaknya. Aku menonton wayang kulit sampai larut malam, dan suamiku selalu terperanjat. Apa yang aku bawa pulang adalah buah kudu. Keluar, dia bilang. Setiap kali ia rata di tanah, tetapi itu karena saya merasa sakit. Dan kemudian hujan mulai turun. Kemudian aku pergi ke rumah sakit. Senang karena keadaannya begitu. Kemudian sesuatu merangkak dariku. Itu adalah Jus binti Nanu. Akhir puisi. Rekaman ini adalah domain umum. Il sabato del villaggio by Giacomo Leopardi. Read in Italian for LibriVox.org by Sergio Baldelli in Rome, December 2008. La donzelletta vien dalla campagna in sul calar del sole col suo fascio dell'erba e reca in mano un mazzolin di rose e di viole onde, siccome suole ornare ella si appresta di mani al dì di festa il petto e il crine. Siede con le vicine sulla scala a filar la vecchierella incontro là dove si perde il giorno e novellando vien del suo buon tempo quando ai dì della festa ella si ornava ed ancor sana e snella solea danzar la sera intra di quei ch'ebbe compagni dell'età più bella. Già tutta l'aria imbruna torna azzurro il sereno e torna all'ombre giù da colli e da tetti al biancheggiar della recente luna. Or la squilla dà segno della festa che viene ed a quel suon diresti che il cor si riconforta. I fanciulli gridando su la piazzuola in frotta e qua e là saltando fanno un lieto romore e intanto riede alla sua parca mensa fischiando il zappatore e seco pensa al dì del suo riposo. Poi quando intorno è spenta ogni altra face e tutto l'altro tace odi il martel picchiare, odi la sega del legnaiuol che veglia nella chiusa bottega alla lucerna e s'affretta e s'adopra di fornir l'opra anzi il chiarir dell'alba. Questo di sette è il più gradito giorno, pien di speme e di gioia. Diman tristezza e noia recheran l'ore ed al travaglio usato ciascuno in suo pensier farà ritorno. Garzoncello scherzoso, cotesta età fiorita è come un giorno d'allegrizia pieno, giorno chiaro, sereno, che precorre alla festa di tua vita. Godi, fanciullo mio, stato soave, stagion lieta è cotesta. Altro dirti non vo, ma la tua festa, ch'anco tardi a venir, non ti sia grave. End of a poem. This recording is in the public domain. La sabbia del tempo by Gabriele D'Annunzio. Read in Italian for LibriVox.org by Silvia. La sabbia del tempo. Come scorrea la calda sabbia lieve per entro il cavo della mano in ozio, il cor sentì che il giorno era più breve e un'ansia repentina il cor m'assalse per l'appressar dell'umido equinozio che offusca l'oro delle piagge salse. Alla sabbia del tempo urna la mano era, clessidra il cor mio palpitante, l'ombra crescente d'ogni stelo vano, quasi ombra d'ago in tacito quadrante.
End of poem. This recording is in the public domain. La vita solitaria di Giacomo Leopardi. Read in Italian for LibriVox.org by Sergio Baldelli in Rome, November 2008. La mattutina pioggia, allor che l'ale battendo esulta nella chiusa stanza la gallinella, e dal balcon s'affaccia l'abitator de campi, e il sol che nasce i suoi tremuli rai fra le cadenti stille saetta, alla capanna mia dolcemente picchiando mi risveglia. E sorgo, e i lievi nugoletti, e il primo degli augelli sussurro, e l'aura fresca, e le ridenti piagge benedico. Poiché voi, cittadine infauste mura, vidi e conobbi assai, là dove segue odio al dolor compagno. E doloroso io vivo, e tal morrò de tosto. Alcuna, benché scarsa pietà, pur mi dimostra natura in questi lochi. Un giorno oh quanto verso me più cortese. E tu pur volgi dai miseri lo sguardo, e tu sdegnando le sciagure e gli affanni alla reina felicità servi, o natura. In cielo, in terra amico agli infelici, alcuno il rifugio non resta altro che il ferro. Talor m'assido in solitaria parte, sovra un rialto, al margine di un lago di taciturne piante incoronato. Ivi, quando il meriggio in ciel si volve, la sua tranquilla imago il sol dipinge, ed erba o foglia non si crolla al vento, e non onda incresparsi, e non ci cala strider, né batter penna, augello in ramo, né farfalla ronzar, né voce o moto da presso né da lunge odi né vedi. Tien quelle rive altissima quiete, ond'io quasi me stesso e il mondo oblio sedendo in moto. E già mi par che sciolte giaccia alle membra mie, né spirto o senso più le commuova, e lor quiete antica co silenzi del loco si confonda. Amore, amore, assai lungi volasti dal petto mio che fu sì caldo un giorno, anzi rovente. Con sua fredda mano lo strinse la sciaura, e in ghiaccio è volto nel fior degli anni. Mi sovvien del tempo che mi scendesti in seno. Era quel dolce e irrevocabil tempo, allor che s'apre al guardo giovanil questa infelice scena del mondo, e gli sorride in vista di paradiso. Al garzoncello il core di vergine speranza e di desio balza nel petto. E già s'accinge all'opera di questa vita come a danza o gioco il misero mortal. Ma non sì tosto, amor, di te m'accorsi, e il viver mio fortuna avea già rotto, e da questi occhi non altro convenia che il pianger sempre. Pur se talvolta per le piagge apriche, su la tacita aurora, o quando al sole brillano i tetti e i poggi e le campagne, scontro di vaga donzelletta il viso, o qualor nella placida quiete d'estiva notte il vagabondo passo di rincontro alle ville soffermando, l'erma terra contemplo, e di fanciulla che all'opre di sua man la notte aggiunge, odo sonar nelle romite stanze l'arguto canto. A palpitar si muove questo mio cor di sasso, ahi, ma ritorna tosto al ferreo sopor, che è fatto estrano ogni moto soave al petto mio. O cara luna, al cui tranquillo raggio danzan le lepri nelle selve, e duolsi alla mattina il cacciator, che trova l'orme intricate e false, e dai covili error vario lo svia. Salve, o benigna delle notti reina. Infesto scende il raggio tuo fra macchie e balze o dentro a deserti edifici, in su l'acciaro del pallido ladron, ch'atteso orecchio il fragor delle rote e de cavalli da lungi osserva o il calpestio de piedi sulla tacita via. Poscia improvviso col suon dell'armi e con la rauca voce e col funereo ceffo il core agghiaccia al passegger cui semivivo e nudo lascia in breve tra sassi. Infesto corre per le contrade cittadine il bianco tuo lume al drudo vil che degli alberghi va radendo le mura e la secreta ombra seguendo, e resta e si spaura delle ardenti lucerne e degli aperti balconi.
infesto alle malvagie menti, a me sempre benigno il tuo cospetto sarà per queste piagge, ove non altro che lieti colli e spaziosi campi m'apri alla vista. Ed ancor io soleva, bench'innocente io fossi, il tuo vezzoso raggio accusar negli abitati lochi, quand'ei m'offriva al guardo umano e quando scopriva umani aspetti al guardo mio. Or sempre loderollo, o ch'io ti miri veleggiar tra le nubi, o che serena dominatrice dell'etereo campo questa flebil riguardi umana sede. Me spesso rivedrai solingo e muto errar pe boschi e per le verdi rive, o seder sovra l'erbe assai contento se core e lena a sospirar m'avanza. End of a poem. This recording is in the public domain. Hoc acroama Librivoci est. This is a LibriVox recording. Publi Virgili Maronis Copa Surisca. Copa Surisca, caput Graeca redimita mitella, crispum sub crotalo doctam overe latus, ebria fumosa saltat lasciva taberna, ad cubitum raucos excutiens calamos, quid juvat aestivo defessum pulvera besse, quam potius bibulo de cubuisse toro, sunt scapiat calubae, cuati rosa, tibia, cordae, et triclium brosis frigida harundinibus. En et maenalio quae garit dulce sub antro, rustica pastoris fistulinore sonat. Est et vappa, caddo nuper defusa piccato, et trepidans rauco murmure rivos aquae. Sunt etiam crocio violae de flore corollae, certaque purpurea lutea mixta rosa, et quae virgineo libata caloes ab amne, lilia viminei satulit in calatis. Sunt et casioli, quos juncia fiscina siccat, sunt autumnali ceria pruna diei, castaneaeque nuces et suave rubentia mala. Est hic munda ceres, est amor, est bromius. Sunt et mora cruentat lenti sua racemis, et pendet junco caeruleus cacumis. Est tuguri custos, armatus falce saligna, sed non et vasta est inguine terribilis. Huc calubita veni, lasus iam sudat asellus, parcili vestae delicium stasinus. Nunc cantu celebri rumpunt arbusta cicadae, nunc varien gelida sede lacerta latet. Si sapis aestivo recubans nunc prolue vitro, servis cristalli ferre novos calices. Hic age Pampinea fessus requiesce sub umbra, et gravidum roseo necte caput stropio. Oscula de cerpens tenerae formosa puellae. Periat qui sunt prisca supercilia. Quid cinere ingrato servas benevolentia certa. Anne coronato vis lapid ista tegi. Podem merum et talos, periat qui crastina curat. Mors aurem velens, vivit ait, venio. Finis Carminis. End of poem. Hoc acroama in usum publicum est. This recording is in the public domain. Płaczącej by Adam Asnick, read in Polish for LibriVox.org by Violet Tchaikovsky.
Ty płaczesz, dziewczę? Łez twojej szkoda. Na te łzy gorzkie jeszcześ za młoda. Otrzyj swe oczy, świat tak uroczy, na niebie jasna pogoda. Wszak najpiękniejsze z wszystkich niebianek młodość i wiosna wiją ci wianek, a ty w łzach przecie, niedobre dziecię, jak chmurny maja poranek. Jakaż to boleść czoło ci chmurzy? Może się pączkiem ukuła róży? Lub pragniesz skrycie gwiazdki w błękicie i nie chcesz czekać już dłużej. Może ci wietrzyk przyniósł majowy szept podsłuchanych kwiatów rozmowy. Utul się w żalu na ust koralu, niech uśmiech zabłyśnie nowy. Możeś na kogo dziś się zgniewała i stąd ta chmurka przebiegła mała? Chmurka się zmieni w siatkę promieni i tęczą będzie jaśniała. Choćby cię większa dotknęła strata, przyszłość dla ciebie w uśmiech bogata. Prędko się zgoi ból w piersi twojej, łzy schowaj na dalsze lata. End of poem. This recording is in the public domain. A Raposa e as Uvas, by Bocage. Read in Portuguese for LibriVox.org by Ariane. A Raposa e as Uvas. Contam que certa raposa, andando muito esfaimada, viu roxos, maduros cachos, pendentes da alta latada. De bom grado os trincaria, mas sem lhes poder chegar, disse: estão verdes, não prestam, só os cães podem tragar. Eis cai uma parra, quando prosseguia seu caminho, e, crendo que era algum bago, volta depressa o focinho. End of poem. This recording is in the public domain. Balada unui greier mic, de George Topârceanu. Aceasta este o înregistrare LibriVox. Toate înregistrările LibriVox sunt în domeniu public. Pentru mai multe informații sau voluntariat, vă rugăm vizitați LibriVox.org. Balada unui greier mic, de George Topârceanu. Citită în limba română pentru LibriVox de Nicoleta Tipa. Înregistrarea este făcută de Biblioteca Bucovinei I.G. Sbiera, Suceava, România. Peste dealuri zgribulite, peste țari înzdrențuite, a venit așa deodată toamna cea întunecată. Lungă, slabă și zăludă, botezând natura udă cu un mănunchi de ciumafai. Când se scutură de ciudă, împrejurul ei departe risipește în evantai ploi mărunte, frunze moarte, strop de tină, guturai. Și cum vine de la munte, blestemând și lăcrimând, toți ciulinii de pe vale se pitesc prin văgăuni, iar măceșii de pe câmpuri o întâmpină în cale cu grăbite plecăciuni. Doar pe coastă la urcuș, din căsuța lui de humă a ieșit un greieruș. Negru, mic, muiat în tuș și pe aripi pudrat cu brumă. Cri, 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 toamnă gri, nu credeam că o să mai vii înainte de Crăciun, că puteam și eu să adun o grăunță cât de mică, ca să nu cer împrumut la vecina mea furnică, fiindcă nu-mi dă niciodată. Și apoi umple lumea toată că m-am dus și am cerut. Dar de acuș, zise el cu glas sfârșit, ridicând un picioruș, dar de acuș s-a isprovit. Cri, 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 toamnă gri, tare, snic și necăjit. Sfârșitul poeziei. Această înregistrare este în domeniu public. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information and to find out how you can volunteer, please visit LibriVox.org. Lupul Moralist by Grigore Alexandrescu, read for LibriVox.org by Nicoleta Tipa and recorded by the Public Library of Bucovina, I.J. Sbiera, Suceava, România.
Lupul moralist. V-am spus cum mi se pare, de nu-ți fi uitat, că lupul se întâmplase să ajungă împărat. Dar fiindcă v-am spus-o, voi încă să vă spui ceea ce s-a urmat sub stăpânirea lui. Auzind împăratul că în staturile sale fac năpăstuiri multe păroși și dregători, că pravila stă în gheare, că nu e deal sau vare unde să nu vezi jertfe mai mulți prigonitori, porunci să se strângă obștească adunare lângă un copac mare. Căci vrea pe unii alții să-i cam dojenească și în puține cuvinte să le aducă aminte datoriile lor. Toți se înfățișară și înălțimea lupească începu să vorbească cu un glas dojenitor. Domnilor de tot felul, bune sunt astea toate? Datoriile slujbei astfel le împliniți? Nu aveți nici sfială, nici frică de păcate să faceți nedreptate și să năpăstuiți? Toate slujbele voastre țara vi le plătește. Încă pe la soroace câte un dar vă face. Dar reaua nărăvire ce o aveți din fire nu se tămăduiește. Vedeți cu ce morți grele se isprăvesc din lume și cum lasă rău nume acei care fac rele. Gândiți-vă că poate veți da cuvânt odată la înalta judecată. Gândiți-vă la suflet și luați de la mine pildă a face bine. Ăst cuvânt minunat pe care domnul lup auzi că l-a învățat trecând pe lângă sat, la ziua unui sfânt când preotul citea și propovăduia, pe mulți din dregători să plângă i-a îndemnat. Ei, ce ați hotărât, stăpâni amploiați? Oare o să vă îndreptați? Îi întrebă atunci înălțimea îmblănită ce purta o mantie de oaie jupuită. Spuneți, o să schimbați purtarea văcea proastă? Să trăiți la mulți ani, dobitocia voastră, răspunse un vulpoi în slujbe lăudat. Ne poate fi iertat să vă întrebăm smerit de vreți ne arăta de unde-ți cumpăra postavul de manta? Când mantaua domnească este de piei de oaie, atunci judecătorii fiți siguri că despoaie. End of poem. This recording is in the public domain. Bu bir LibriVox kaydıdır. Bütün LibriVox kayıtları telif hakkından muaftır. Daha ayrıntılı bilgi veya gönüllü olmak için lütfen www.librivox.org internet sitesini ziyaret ediniz. Yunus Emre'den Muhtelif Şiirler. Kaydeden Kıvanç Atmaca. İzmir, Türkiye. Ekim 2008. İlim ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudun bilmezsin, ha bir kuru emektir. Okudum bildim deme, çok taat kıldım deme. Eri hak bilmez isen, abes yere yelmektir. 4 kitabın manası bellidir bir elifte. Sen elifi bilmezsin, bu nice okumaktır. 29 hece, okusan uçtan uca. Sen elif dersin hoca, manası ne demektir? Yunus Emre der hoca, gerekse var 1000 hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir. Şiirin sonu. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Тарас Григорович Шевченко. Поезія. 1838-1839. Катерина. Перша частина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чуже люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а ти стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо.
Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує, де 2 ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобра я стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять, вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, в поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася та й байдуже, що коса покрита, за милого, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе. А поки що, нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, возьме відра опівночі, піде за водою, щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця. Виспівує, вимовляє, аж калина плаче, вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає, у новенькій хустиночці у вікно виглядає. Виглядає Катерина. Минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише. Вичуняла та в запечку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запечку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же нас цокотухи та злидні побили, як ту матір, що вам насміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою. Де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає безмилого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичуняла Катерина, отсуне квартирку. Поглядає на вулицю, колише дитинку, поглядає, нема, чи то ж і не буде. Пішла б в садок поплакати, так дивляться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина, очиці поводить. Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, сину, та й не доказала. Зеленіють по садочку черешні та вишні. Як і перше виходила, Катерина вийшла. Вийшла та вже не співає, як перше співала, як москаля молодого у вишник дожидала. Не співає чорнобрива, кляне свою долю, а тим часом вороженьки чинять свою волю, кують речі недобрії. Що має робити, якби милий чорнобривий умів би спинити? Так далеко чорнобривий не чує, не бачить, як вороги сміються їй, як Катруся плаче. Може, вбитий чорнобривий за тихим Дунаєм, а може, вже в Московщині другую кохає. Ні, чорнявий не убитий, він живий, здоровий. А де ж найде такі очі, такі чорні брови? На край світа в Московщині, по тім боці моря. Нема нігде Катерини, та здалась на горе. Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати. А без долі біле личко, як квітка на полі. Пече сонце, гойда вітер, рве всякий поволі. Умивай же біле личко дрібними сльозами, бо вернулись москалики іншими шляхами. Друга частина. Сидить батько кінець стола, на руки схилився. Не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні. Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала, то схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню мою, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку кохала, ростила. На лишенько, доню моя, що ти наробила? Оддячила? Іди шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх річей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною
мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню мою, дитя моє любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько, чого ждеш, небого? Заридала Катерина, та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі їй люди. Молись Богу, та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась. Взяла землі під вишнею, на хрест почепила. Промовила: не вернуся, в далекому краю, в чужу землю чужі люди мене заховають. А своєї ся крихотка надо мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б не заховали, щоб грішної на сім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченком. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила, як тополя стала в полі, при битій дорозі, як роса та до схід сонця покапали сльози. За сльозами, за гіркими і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче. А воно, як янгелятко, нічого не знає. Маленькими ручицями пазухи шукає. Сіло сонце за діброви, небо червоніє. Утерлася, повернулась, пішла, тільки мріє. В селі довго говорили, дечого багато, та не чули вже тих річей ні батько, ні мати. Отаке-то на сім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо, святий знає, світ, бачся, широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запродала от краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось з ними жити, їх любити, пропали. Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом злотим сяють. Здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі, з нудьгою та горем жупан надівають. А плакати – сором. Возьміть срібло злото та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти. Частина 3. Кричать сови, спить діброва. Зіроньки сіяють, понад шляхом щирицею ховрашки гуляють. Спочивають добрі люди, що кого втомило, кого щастя, кого сльози. Все нічка покрила. Всіх покрила темнісінька, як діточок мати. Дешка Трусю пригорнула, чи в лісі, чи в хаті, чи на полі під копою сина забавляє, чи в діброві з-під колоди вовка виглядає. Бодай же вас, чорні брови, нікому не мати, коли за вас таке лихо треба отбувати. А що дальше спіткається? Буде лихо, буде. Зустрінуться жовті піски і чужі люди. Зустрінеться зима люта, а той чи зустріне, що пізнає Катерину, привітає сина. З ним забула б чорнобрива шляхи, піски, гори. Він, як мати, привітає, як брат заговорить. Побачимо. Почуємо, а поки спочину, та тим часом розпитаю шлях на Московщину. Далекий шлях, пане брати, знаю його, знаю, аж на серці похолоне, як його згадаю. Попоміряв і я колись, щоб його не мірять. Розказав би про те лихо, та чи то ж повірять? Бреше, скажуть всякий такий, звичайно, не в очі. А так тільки псує мову та людей морочить. Правда ваша, правда, люди, та й нащо те знати, що сльозами перед вами буду виливати? Нащо воно? У всякого і свого чимало, цуд же йому, а тим часом кете лиш кресало. Та тютюну, щоб, знаєте, дома не журились, а то лихо розказувать, щоб бридке приснилось. Нехай його лихий візьме, лучше ж поміркую, де то моя Катерина з Івасем мандрує. За Києвом та за Дніпром попід темним гаєм ідуть шляхом чумаченьки, пугача співають. Іде шляхом молодиця, мусить бути спрощі.
Чого ж смутна, невесела, заплакані очі, у латаній свитиночці, на плечах торбина, у руці ціпок, а на другій заснула дитина. Зустрілася з чумаками, закрила дитину. Питається: люди добрі, де шлях в Московщину? У Московщину оцей самий, далеко небого. В саму Москву, Христа ради, дайте на дорогу. Бере шага, аж труситься, тяжко його брати. Та й навіщо? А дитина, вона ж його мати. Заплакала, пішла шляхом, в броварях спочила, та синові за гіркого медяник купила. Довго, довго сердешна я, все йшла та питала, було й таке, що під тином сином ночувала. Бачно, що здалися карі оченята, щоб під чужим тином сльози виливать. Отож то дивіться та кайтесь, дівчата, щоб не довелося москаля шукать, щоб не довелося, як Катря шукає. Тоді не питайте, за що люди лають, за що не пускають в хату ночувать. Не питайте, чорнобриві, бо люди не знають, кого Бог кара на світі, той вони карають. Люди гнуться, як ті лози, куди вітер віє. Сиротині сонце світить, світить та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу, щоб сироті не світило, сльози не сушило. А завіщо, Боже милий, за що світом нудить? Що зробила вона людям? Чого хотять люди? Щоб плакала серце моє. Не плач, Катерино, не показуй людям сльози, терпи до загину. А щоб личко не марніло з чорними бровами, до схід сонця в темнім лісі умийся сльозами. Умиєшся, не побачать, то й не засміються, а серденько odpoчине, поки сльози ллються. Отаке то лихо, бачите, дівчата, жартуючи кинув Катрусю москаль. Недоля не бачить, з ким їй жартувати. А люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай, кажуть, гине ледача дитина, коли не зуміла себе шанувать. Шануйтеся ж, любі, в недобру годину, щоб не довелося москаля шукать. Де ж Катруся блудить, попід тинню ночувала, раненько вставала, поспішала в Московщину, аж гульк зима впала. Свище полем завирюха, іде Катерина. У личаках лихо тяжке і в одній свитині. Іде Катря, шкандибає, дивиться, щось мріє. Либонь, ідуть москалики, лихо, серце мліє. Полетіла, зустрілася, пита: чи немає мого Івана чорнявого? А ті: ми не знаєм. І, звичайно, як москалі, сміються, жартують. Айда баба, айда наші, кого не надують? Подивилась Катерина: і ви, бачу, люде, не плач, сину, моє лихо. Що буде, то й буде. Піду дальше, більш ходила. А може й зустріну, отдам тебе, мій голубе, а сама загину. Реве, стогне хуртовина, котить, верне полем. Стоїть Катря серед поля, дала сльозам волю. Утомилась завирюха, де позіхає. Ще б плакала Катерина, та сліз більш немає. Подивилась на дитину, умите сльозою. Червоніє, як квіточка вранці під росою. Усміхнулась Катерина, тяжко усміхнулась. Коло серця, як гадина, чорна повернулась. Кругом мовчки подивилась, бачить, ліс чорніє. А під лісом край дороги, либонь, курінь мріє. Ходім, сину, смеркається, коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будем ночувати. Під хатою заночуєм, сину мій Іване. Де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? З собаками, мій синочку, кохайся на дворі. Собаки злі, покусають, та не заговорять, не розкажуть, сміючися, з псами їсти й пити. Бідна моя головонько, що мені робити? Сирота собака має свою долю, має добре слово в світі сирота. Його б'ють і лають, закують в неволю, та ніхто про матір на сміх не спита. А й Вася спитають, зарання спитають, не дадуть домови дитині дожить. На кого собаки на улиці лають, хто голий, голодний, під тином сидить, хто лобуря водить, чорняві байстрята, одна його доля, чорні бровенята. Та й тих люди заздрі не дають носить. Частина 4. Попід горою, яром, долом, мов ті діди високочолі, дуби з Гетьманщини стоять, у яру гребля, верби в ряд, ставок під кригою в неволі, і ополонка воду брать. Мов покотьоло червоніє, крізь хмару сонце зайнялось, надувся вітер, як повіє, нема нічого, скрізь біліє, та тільки лісом загуло. Реве, свище завирюха, по лісу завело, як те море біле поле снігом покотилось. Вийшов з хати карбівничий, щоб ліс оглядіти. Та де тобі таке лихо, щоб не видно й світа? Еге, бачу, яка фуга, цур же йому з лісом, піти в хату, що там таке, от їх до стобіса.
Недобра їх розносила, мов справді за ділом. Нечепоре, дивись лишень, які побілілі. Що, москалі? Де москалі? Що ти, схаменися? Де москалі лебедики? Та он, подивися. Полетіла Катерина і не одяглася. Мабуть, добре московщина в тямку їй далася, бо уночі тільки й знає, що москаля кличе. Через пеньки, заметами, летить ледве дише, боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами. Лихо моє, доле моя, до їх, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє коханеє, де ти так барився? Та до його застремена, а він подивився, та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене. Яка труся твоя люба, нащо рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби той не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване, серце, подивися, їй же Богу, яка труся. Дура, отвяжися, возьмите прочь безумную. Боже мій, Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався. Возьмите прочь, що ж ви сталі? Кого? Мене взяти? За що ж? Скажи, мій голубе, кому хоч отдати свою Катрю, щоб до тебе в садочок ходила, свою Катрю, що для тебе сина породила? Мій батечку, мій братечку, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом я забуду, що колись кохалась, що от тебе сина мала, покриткою стала. Покриткою, який сором, і за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина, не покинеш серце моє, не втікай од мене, я винесу тобі сина. Кинула стремена, та в хатину, вертається, несе йому сина. Несповита, заплакана, сердешна дитина. Ось де воно, подивися, де ж ти заховався? Утік, нема, сина, батько, отцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, возьміть за собою. Не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Возьміть його та отдайте старшому за сина. Возьміть його, бо покину, як батько покинув, бодай його не кидала лихая година. Гріхом тебе на світ Божий мати породила, виростай же на сміх людям, на шлях положила. Оставайся шукать батька, а я вже шукала. Та вліз в шляху, як навісна, а дитя осталось. Плаче, бідне, а москалям байдуже минули. Воно й добре, та на лихо лісничі почули. Біга Катря, боса лісом, біга та голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить, вибігає на возлісся, кругом подивилась, та в яр біжить, серед ставу мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти, моє тіло, шумов всю воду, попід льодом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало. То не вітер, то не буйний, що дуба ламає, то не лихо, то не тяжке, що мати вмирає. Не сироти малі діти, що неньку сховали, їм зосталась добра слава, могила зосталась. Засміються злії люди, малій сиротині, вилля сльози на могилу, серденько спочине. А тому на світі, що йому зосталось, кого батька й не бачив, мати отцуралась, що зосталось байстрюкові, хто з ним заговорить? Ні родини, ні хатини, шляхи, піски, гори, панське личко, чорні брови. Нащо? Щоб пізнали? Змалювала, не сховала, бодай полиняли. Частина 5. Ішов кобзар до Києва та сів спочивати. Торбинками обвішаний, його повожатий. Мале дитя коло його на сонці куняє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає. Хто йде, їде, не минає, хто бублик, хто гроші, хто старому, а дівчата шажок міхоноші. Задивляться чорноброві, і босе, і голе, дала, кажуть бровенята, та не дала долі. Їде шляхом до Києва, Берлин з шестернею, а в Берлині господиня з паном і сім'єю. Опинився проти старців, курява лягає. Побіг Івась, бо з віконця рукою махає. Дає гроші Івасові, дивується пані. А пан глянув, одвернувся, пізнав припоганий, пізнав ті ікрі очі, чорні бровенята. Пізнав батько свого сина, та не хоче взяти. Пита пані, як зоветься: «Івась, какой милий!» Берлин рушив, а Івася курява покрила. Полічили, що достали, встали сіромахи, помолились на схід сонця, пішли понад шляхом. The end of Katerina. This recording is in the public domain.
This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Тарас Григорович Шевченко. Том 1. Поезія. 1837-1847. Причинна. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де виглядав, неначе човен в синім морі. То виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто нігде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, і сама не зна, бо причинна, що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала. Козаченька молодого, що торік покинув, обіщався вернутися, та, мабуть, загинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Орел вийняв карі очі на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма, що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривої та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко в домовину сиротою ляже. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напова, чи, може, з другою кохає, її чорнобриву уже забува. Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділитись. Не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче журитись. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить з устні пари, широкий Дніпр не гомонить. Розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря отпочить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм. Кругом, як в усі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра повиринали, малі діти сміючись. «Ходімо грітися!» – закричали. Зійшло вже сонце. Голі скрізь з високе коси бо дівчата. «Чи всі ви тута?» – кличе мати. «Ходім шукати вечерят. Пограємось, погуляємо, та пісеньку заспіваємо. Ух, ух, солом'яний дух, дух. Мене мати породила, нехрещену положила. Місяченьку, наш голубоньку. Ходи до нас вечеряти, у нас козак в очереті, в осоці, срібний перстень на руці, молоденький, чорнобровий. Знайшла вчора у діброві, світи довше в чистім полі, щоб нагулятись доволі. Поки відьми ще літають, поки півні не співають, посвіти нам. Он щось ходить, он під дубом щось там робить. Ух, ух, солом'яний дух, дух. Мене мати породила, нехрещену положила. Зареготались нехрещені, гай обізвався, галас, зик, орда мов ріже, мов скажені, летять до дуба, нечий чирк. Схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає, щось лізе вверх по стовбуру, до самого краю. Отож тая дівчинонька, що сон наблудила, отаку-то їй причину ворожка зробила. На самий верх на гіллячці стала, в серце коле, подивилась на всі боки та й лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали.
Довго, довго дивувались на її уроду. Треті півні кукуріку шелеснули у воду. Защебетав жайворонок угору летючи, закувала зозуленька на дубу сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм, червоніє за горою, плугатир співає. Чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засиніли понад Дніпром високі могили. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом, прибитій дорозі. Знать, добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить чи довго жить. Знає добре, заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає. Під ним коник вороненький на силу ступає. І знемігся, товаришу, сьогодні спочинем, близько хата, де дівчина ворота отчинить. А може вже отчинила, не мені другому. Швидше, коню, поспішай додому. Утомився вороненький, іде, спотикнеться, коло серця козацького, як гадина в'ється. Ось і дуб той кучерявий, вона, Боже, милий, бать заснула, виглядавши моя сизокрила. Кинув коня та до неї. Боже ти мій, Боже! Кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене зі тобою? Зареготався, розігнався та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та знай, співають ідучи, як провожала сина мати, як бив татарин уночі. Ідуть під дубом зелененьким, кінь замордований стоїть, а біля його молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, нігде, правди, діти, підкралися, щоб і злякать, коли подивляться, що вбитий з переполоху, ну втікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші, та ями копають. Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали громадою, як слід, по закону. Насипали край дороги 2 могили вжиті, нема кому запитати, за що їх убито. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко щоніч щебетати. Виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть. The end of Причина. This recording is in the public domain. Michael Marshmallow by A. Reisen. Read in Yiddish for LibriVox.org by Joseph Finkberg. Michael Marshmallow der Regen. Wo lust mit zu hören? Seine Tropfen auf die Scheiben keikeln sich wie Triebe Tränen. Und die Stiefel ist zerrissen und in draußen wird Blotter. Bald wird kommen der Winter. Ich hab kein warme Kapotte. Michael Marshmallow das Lichtel. Wo lust mit zu hören? Es kapet und es trifft ihr Helf und es wird schön bald von ihm nicht werden. Als sank ich do in Kleisel in der Still, in der Tinkel, bis ich will mir assei ausgehen, in der Still in Misrachwinkel. Michael Marshmallow der Sieger, wo lust mit zu hören? Mit sein gelben Zifferblättel, mit sein Klingeln, mit sein Schweren. Es ist ein ausgestellter Kehler und kein Evrim und Gefielen. Es kommt die Show, dann muss schlagen, on sein Rosen und on sein Willen. Michael Marshmallow mein Leben, wo lust es mir zu hören? Feilen welken in der jungen Fall der Zeit verältet wären. Essen Tägun, Schlingen, Trären, schlafen auf dem Faust, dem Harten, täten do dem Elam Haser und auf Elam Habo warten. End of poem. This recording is in the public domain.